Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semua, kembali lagi di channel ADK Awaludin. Oke, di sini kita akan kembali menganalisa pergerakan market XAU USD. Nah, teman-teman, di sini karena saya memakai indikator begitu banyak, maka kelihatannya begitu kecil ya. Mudah-mudahan Anda bisa paham dengan gerakan yang saya tunjukkan. Nah, di sini di D1 kita mau lihat dulu trennya. Trennya sekarang itu adalah tren turun, tetapi kita melihat dari MACD ya, tren turun. Kemudian di sini ada persilangan MACD, kemudian candlenya naik dan histogramnya pun naik. Tetapi di sini yang saya perhatikan adalah bentuk candlenya yang kecil-kecil. Di sini saya sudah katakan masih dalam keadaan sideways. Kemudian di sini sudah jenuh mahal di stokastiknya. Berarti ada ingin pembalikan, tetapi MACD tidak senyawa dengan stokastiknya. Maka tidak terjadi apa-apa, yaitu downtrend. Tidak terjadi seperti itu, teman-teman. Ini masih dalam area pembalikan dan bisa kita berpikir buy dan bisa berpikir sell. Oke, untuk menentukannya kita ke H4. H4 ada dua osilator yang harus kita perhatikan, MACD dan stokastik. Di sini kalau kita melihat stokastiknya sudah crossing untuk naik di area 20, dan kemudian kita lihat dulu MACD-nya juga sudah mulai crossing. Ini berarti candle ini akan naik ya, dikarenakan stokastik dan MACD itu saling berpotongan sama lainnya ya. Jadi sangat akurat sekali untuk tren naik. Di sini teman-teman sudah kita lihat H4 bahwa akan naik. Kita pasang di sini garis trend line-nya juga. Anda bisa lihat garis trendnya ya. Ini saya sudah pasang. Kemudian RSI-nya tidak usah diperhatikan. H1 kita melihat dulu MACD-nya, teman-teman. MACD sekarang itu ini sudah crossing, histogramnya sudah menanjak ke atas ya. Belum ada persilangan antara MACD merah dan hijau. Di sini stokastiknya tidak usah diperhatikan, diabaikan saja stokastiknya ya. Tidak usah diperhatikan. Yang diperhatikan juga di sini RSI. RSI sudah berada di atas 30 dan 50. Ini pertanda bahwa candle ini akan naik. Di sini kalau kita melihat pandangan bebasnya ke atas ya, free ya. Di sini free sekali nih. Jangan sampai di sini kalau ditembus bisa uptrend ya. Di bawahnya ini masih banyak sekali masih banyak hadangan, support dan support masih banyak. Tetapi kalau ini ditembus tidak terus turun juga, masih ada yang nahan. Tapi kalau ke atas ini sangat liar sekali ya. Cuma dua penanganan di sini. 1, 2. Oke, kemudian setelah ini kita melihat bahwa trennya nanti ini akan naik, apakah strong atau tidak. Ini lihat dulu di garis trennya. Kita melihat dulu garis trennya. Kalau kita lihat di sini ada 1745 ya. Di sini 1754. Di sini ada juga ya teman-teman 1737 atau 36 lah. Nah, setelah kita melihat harga-harga dari resistennya, kita mencoba ke M15 ya. Ke M15 kita sudah padukan dengan Fibonacci. Di sini kita sebenarnya tidak usah lihat osilator, tetapi untuk mempermantap keyakinan kita, oke, MACD masih dalam
dalam keadaan uptrend ya, masih dalam atas lah. MACD-nya, histogramnya pun masih di atas. Di sini sempat ada persilangan turun, tetapi kalau Anda lihat ingin menyilang lagi ke atas ya. Ini sudah mau menyilang ke atas. Stokastiknya juga sudah ke atas, dan RSI-nya sudah berada di level 30 dan 50 ya, sudah berada di atasnya. Di sini kita melihat Fibonacci ya. Fibonacci di sini yang pertama ada pivot point, entry 1, entry 2, entry 3 fullback. Di sini mungkin saja akan turun di entry 1, tetapi saya lihat entry 1 sudah ditembus oleh harga candle di sini ya teman-teman nih. Dan di sini yang paling kedua yang diperhatikan, dia sudah berada, candle ini sudah berada di atas SMA 50 ya. Jadi sudah bergerak ke atas, ini bertanda bahwa akan naik ya. Tapi naiknya sampai mana, Bang? Lihat, yang mana dilihat di sini adalah yang dilihat di sini take profitnya ya. Sekarang kan di sini sudah berada di pivot point, antara pivot point dan take profit 1. Anda bisa take profit di sini 4 pip ya, sampai 36 atau 37. Kemudian di sini bisa ada garis trend line, di bawahnya dikit nggak apa-apa, 1742 atau 1741. Karena di sini pasti akan ke atas ya. Kemudian kita pullback lagi ke bawah. Kalau misalkan itu terjadi, kita pullback ke bawah, mudah-mudahan tidak ada berita di sana. Pullback ke bawah, nah kita take profit lagi di sini di take profit 1 1736. Jadi sangat gampang teman-teman untuk scalping ya. Mudah-mudahan Anda paham semua dengan gerakan dari candle ini dan osilator serta MACD-nya juga kalian paham. Penempatan Fibonacci-nya juga paham ya. Mudah-mudahan kita profit semua. Saya Adik Awaludin. Jangan lupa channelnya di subscribe, like, dan komen. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.